Дзӕуджыхъӕуы байгом ӕрыгон ахуыргӕндты ӕппӕтдунеон скъола-конференци. Ӕрвылазӕй аразынц Абайты Васойы номыл Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртасӕнты институт ӕмӕ нациты хсӕн ахастдзинӕдты фарстаты министрад. Конференцийы архайынц Норвеги, Германи, Украинӕ, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Цӕцӕны минӕвӕрттӕ. Скъола ахӕсдзӕн ӕртӕ боны. Уӕрӕсейы номдзыд ахуыргӕндты лекцитӕ ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ, секциты зонадон разамонджытимӕ куыст, Конференцийы программӕ у бирӕвӕрсыг, бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Студенттӕ, аспиранттӕ ӕмӕ магистранттӕ се ппӕт дӕр сӕ фидӕн фӕнд кӕнынц наукӕимӕ сбӕттын. Истори, этнологи, филологи ӕмӕ политологи. Сӕ зонадон куыстытӕ баст сты ацы къабӕзтимӕ. Скъола-конференцийы архайджытӕ Кӕсӕг-Балхъар, Цӕцӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ. Фӕсаууонмӕ дзы архайынц ӕрыгон ахуыргӕндтӕ Норвеги ӕмӕ Германийӕ. Бирӕтӕ дзы ахӕм конференцийы фыццаг хатт не сты. Аграрон политикӕйыл кусын Хуссар Ирыстоны ӕстӕзӕм ӕртынӕм азты абоны доклад мын у итогтыл, ома сӕ уыдис сӕмӕх кодта сӕ репрессивон политикӕ Хуссар Ирыстоны хъӕуон хӕсарад нӕгъӕнӕй. Ӕрыгон ахуыргондтӕн сӕ стыр пайда хӕссы, сӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр вӕййын байдауынц, стӕй же алы республикӕйы дӕр ис минӕвӕрттӕ ӕмӕ семӕ кусын хуыздӕр дӕр у, сыдӕртӕ дӕхицӕн бахахх кӕнджына. Скъолайӕн йӕ сӕйраг хӕс у ӕрыгон ахуыргӕндты фӕлтӕрддзинад фӕфылдӕр кӕнын, цӕмӕй сӕ фыццаг къахдзӕфтӕ уӕндондӕрӕй кӕной. Абон сын Уӕрӕсейы номдзыд ахуыргӕндтӕ сарӕзтой лекцитӕ ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Корпусон лингвистикӕйы тыххӕй скъолайы архайджытӕн радзырдта Арсений Выдрин, Уӕрӕсейы наукӕты академийы лингвистикон иртасӕнты институты хистӕр наукон кусӕг. Арсений йӕ кандидатон зонадон куыст дӕр сбаста ирон ӕвзагимӕ. Уымӕ гӕсгӕ йын конференцийы бацархайын уыд уӕлдай ахсджиаг. Конференция первый раз. Вот я делал доклад про развитие корпусной лингвистики среди иранских языков. В том числе я рассказал про созданный нами Ассизский национальный корпус. Он был создан еще в 2011 году, но у нас не было возможности сделать презентацию этого корпуса в Северной Осетии, к сожалению. Я сам, когда был молодым ученым, я участвовал во всех возможных школах, это мне дало большой импульс. Также очень важно на эти школы приглашать уже состоявшихся исследователей, чтобы, в общем-то, молодые исследователи, студенты старших курсов могли перенять опыт и как-то понять, что на самом деле наука – это совсем не скучное занятие, а она очень даже интересная. Ацы аз ӕрыгон ахуыргӕндты ӕппӕтдунеон скъола-конференци байгом цыппӕрдӕсӕм хатт. Сбастой йӕ гуманитарон наукӕйы сӕйраг фарстатимӕ. Конференци кусдзӕн ӕртӕ боны. Дыккаг бон байхъусдзысты архайджыты наукон хъусынгӕнинӕгтӕ ӕмӕ докладтӕм алы секциты. Фадат сын уыдзӕн куыстытыл бӕстон ӕрныхас кӕнын, фӕрстытӕ раттын, гӕнӕн ис ӕмӕ ног хатдзӕгтӕм дӕр ӕрцӕуын. Нӕ конференцийы скъола хуымӕтӕджы нӕ хуыйны, уый дӕтты фадат ӕрыгон ахуыргӕндтӕн сӕ зонындзинӕдтӕ фӕарфдӕр кӕнын ӕмӕ сӕ се нӕнтыстдзинӕдтӕ та раргом кӕнын. Архайджыты хуыздӕр докладтӕ равзӕрст ӕрцӕудзысты эксперттӕй ӕмӕ сӕ ныммыхуыр кӕндзыстӕм нӕ журнал «Известия СОЭКСИ. Школа молодых ученых». Скъола арӕзт у Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртасӕнты институт ӕмӕ нациты хсӕн ахастдзинӕдты министрады хъӕппӕрисӕй. Ӕрыгон ахуыргӕндтӕ хъуамӕ ахӕм скъолаты, ахӕм конференциты сӕ хистӕртимӕ ӕмгуыст кӕной, хистӕртӕ сын ӕмбарын кӕнынц, ӕмбарын кӕнынц мӕнӕ наукон куыст куыд кӕнын хъӕуы, уыцы хабӕрттӕ ӕмӕ алы хатт дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ хистӕртӕ дӕр ӕмӕ нӕ ӕрыгон фӕсивӕд, нӕ ӕрыгон ахуыргӕндтӕ тынг пайда хӕссынц сӕхицӕн ӕмӕ алы хатт дӕр нын фӕзӕгъынц, ацы скъола конференци ма ныууадзут, зӕгъгӕ, фидӕнмӕ та йӕ ногӕй скӕнут ӕмӕ уыцы хъуыдытӕм гӕсгӕ, уыцы курдиаттӕм гӕсгӕ мах дӕр ӕй алы аз фӕкӕнӕм. Конференцийы руаджы наукӕмӕ фылдӕр фӕсивӕд раздахынц се ргом. Наукӕйы фарстатӕ алывӕрсыгӕй базонынц ӕмӕ фидар къахдзӕфтӕй дарддӕр ацӕуынц зонады фӕндагыл. Уымӕн ӕвдисӕн у, раздӕр студентӕй чи архайдта ацы скъолайы, уыдонӕй бирӕтӕ ныртӕккӕ наукӕты кандидаттӕ кӕй систы, уый. Куыд Владикавказы наукон центры хистӕр, афтӕ мӕ хӕс уыны нӕ мидӕг, цӕмӕй мах афтӕ бакӕнӕм, мӕ наукӕмӕ фылдӕр. Взонг адӕм ӕрбасӕм. Фӕлтӕр хъуамӕ фӕивӕм, йӕ хъуамӕ фӕивӕм хуыздӕрырдӕм. Мӕ ахӕм скъолатӕ сӕйрагдӕр арӕзт ӕрцӕуынц ӕрмӕстдӕр ӕвидхемӕ фылдӕр фӕсивӕд фӕсивӕдӕн наукӕйы рӕсугъддзинад фенын кӕнӕм ӕвидхӕй. Ӕрыгон ахуыргӕндтӕ ма абалц кӕндзысты Дӕргъӕвсмӕ, фендзысты историон-археологон комплекс. Уым байхъусдзысты аланты цыртдзӕвӕнты тыххӕй лекцимӕ. Уый фӕстӕ скъолайы куыстӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты. Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.